Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ki Itaŋ thiaŋ kɛ wäär kɛ cäŋ kä 15 kä pay 11 ruɔ̱n 2023. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ riɛk dan ci rɔɔdɛ la rɛy wec kä Gambela ki Itaŋ. Banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɔ bi lɛri bikɛ wä rɛy jam kiɛ bakɛ liŋ nath tin kɔn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee lɛri dee kɛ liŋ kɛ thok nɛɛni ti nath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc rɛy wec ki Itaŋ thiaŋ kɛ wäär. Go̱rɛ bi nyuak nath tin kɔ̱kiɛn jɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä Gambela rɛy wec ki Itaŋ. Kuɛlɛ la Itaŋ. Ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n ca lat ɣöö tëëkɛ Nuäär mi ca näk a bär rɛy wec ki Itaŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ Nuäär mi ca näk rɛy wec ki Itaŋ kä Nuäär ɛmɔ nyuɔ̱r kɛn jɛ kä thok ciɛndɛ kiɛ dhɔrɛ. Ca lat ɣöö ca Nuäär ɛmɔ ca jɛ nyuuri kä rɛy dhuaarɛ kä Tiɛɛlul ki Itaŋ a bär. Ca lat ɣöö bär bi̱i̱m kɛn Nuääri rɛy wec ki Itaŋ gua̱thni ti ŋuan la kɛn a go̱r ɣöö la kɛn nyuur kiɛ bikɛ naath nyuuri kä dee duɔ̱pni kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri dee kɛn kɛ bi kɛn kɛ näk rɛy wec ki Itaŋ. Ca lat ɣöö ci kumɛ wä rɛy wec ki Itaŋ kɛ ɣöö bɛ bar ɛn ci Nuäär näk go̱r kä ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t ca jɛ lat ɣöö ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ kɔr pɛn ti ŋuan ɛn täämɛ rɛy wec kä Gambela cɛ tekɛ mal mi tɔr mi ca nɛn. Duŋni ɣöö kɛ jɛn cäŋ kä 15 kä pay 11 kɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ kɛ wäär thiaŋ ca lat ɣöö cɛ tekɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ lar ɛn wi̱ni kɛ jɛ riɛk ɛ nhiam. Ca Nuäär ɛmɔ ca jɛ näk kɛ jɛn Nuäär ɛn ca näk kɛ kɔr pɛn ti ci wä kä ca guic ɣöö ci mal cɛ rɔɔdɛ la lät kɛ gua̱th ëëdan ci kumɛ Gambela cɛ wä rɛy lat kä ɣöö no̱ŋ ɛ mal rɛy wec kä Gambela. Ɛn täämɛ ci riɛk ɛ dɔ̱diɛn cɛ lɛn ɛ ben kä ɣöö ca raan ca jɛ näk rɛy wec ki Itaŋ thiaŋ kɛ wäär. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat nɔ. Ca jɛ lot ɣöö kua̱c kɛ min bi rɔɔdɛ la̱a̱t duŋni ɣöö ca lat ɣöö ci kumɛ rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ ɣöö bɛ riɛk ɛmɔ guic kä bɛ jɛ rialikä rɛy wec ki Itaŋ kɛ ɣöö thilɛ riɛk dɔ̱diɛn mi dee rɔɔdɛ la̱a̱t. Ce̱tkɛ gua̱th ëëdan ɛ ci riɛk mëë ci na nyiny rɛy wec kä Gambela cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ ci rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ ɣöö bɛ riɛk diaal kɔn tëë ci tuɔɔk bɛ kɛ jakä jaw gɔyä. Ca lat ɣöö rɛy wec ki Itaŋ tëëkɛ mal mi dee naŋ kɛ jɛn kɔr juɔkä min bëë ɛn juɔk ɛn bëë dee mal dee jɛ naŋ rɛy wec ki Itaŋ kɛ ɣöö dee naath pal ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö dee Nuer Christian Youth for Peace kɛnɛ Nyuak Christian Youth for Peace dee kɛn mal wä lat rɛy wec ki Itaŋ. Ɛ lo ɛ ruac Kuɔth mi dee wä lat kä kɛn community ni da̱ŋ rɛw bär kɛnɛ Nuääri. Ca lat ɣöö ca mal mi tɔt jacä nɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan duŋni ɣöö thiaŋ kɛ wäär ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk cɛ tin diaal kɔn go̱r kɛ dee la lät cɛ kɛ nyɔk kɛ mi yɛrɛ kɛ rɛy wec ki Itaŋ. Cu mɛni Gambɛl kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö mi tëë riɛk kɛ ci tuɔɔk Itaŋ la ja yɛr bä cu mɛni Gambɛla. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ci rɔ la̱t thiaŋ rɛy wec ki Itaŋ, ɛ jɛth luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär diaal kɔn tin ci riɛk ɛmɛ cɛ pɛn kä kɛ rɛy wec kä Gambɛla ki Itaŋ. Kɛ ɣöö tëk raan ɛ tëk mi bɛc bɛc mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca tëk raan ca jɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn la bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ liɛŋdɛ kɛnɛ ta̱a̱ŋdan lɛr rɔɔdɛ jɛ la bɛ jɛ. Ce̱tkɛ gua̱th ëëdan ca ŋa̱c ɣöö ti ko̱t ɛ rɛy wec kä Gambɛla ci kumɛ federal cɛ wä rɛy wec kä Gambɛla kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn tin nyuɔ̱n kɛ naath kiɛ tin jak naath kɛ ɣöö bikɛ tekɛ rɛy riŋni cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ rialikä. Duŋni ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t thiaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca jɛ ŋa̱c ɣöö dee rɔɔdɛ la̱t i̱di. Rɛy wec kä Gambɛla kiɛ kä Itaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee tin diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ naath kiɛ tin nyuɔ̱n kɛ naath dee ka wuɔckɛ. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla ki Itaŋ kɛ ɣöö ko̱r ëë nhiam ëë tuɔɔk tuɔɔk rɛy wec ki Itaŋ cu ben bä cu mɛni rɛy wec kä Gambɛla. Ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ɣöö ca raan ca yiëëdɛ ca nyɔk ɛ bath ɛ bär thiaŋ kɛ wäär. Ɛn ɛmɔ bi kumɛ min te rɛy wec kä Gambɛla bɛ jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee mal dee te thi̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö ram mi ca yiëëdɛ bath ɛn liɛŋdɛ kɛnɛ mindan ɛn tuɔɔk la liɛŋdɛ la bɛ jɛ. Kä nath tin kɔn tin la Nuääri tin kulɛ tekɛ ramdan ci yiëëdɛ jiɛɛn la liɛŋdɛ la bɛ jɛ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛ riɛkdan ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔr pɛ̈thni ti ca guic ɛn ɣöö dee mal dee te rɛy wec kä Gambɛla. Cu mɛni wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin te piny Gambɛla ce̱tkɛ mɛn ti Itaŋ. Itaŋ jɛn ɛ cualɛ special warada, ɛ warada mi mat Nuääri, mat ɛ bär kä mat ɛ dor tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti Cayni kɛnɛ dor tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Gambɛla. Ca lat ɣöö ɛn wi̱ni ti dor ti ŋuan tekɛ thi̱n duŋni ɣöö nath tin kɔn ti la mal a nyieeny kiɛ tin la mal a gak kamnikiɛn kɛ bär kɛnɛ Nuääri. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔr pɛn ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ti ci wee ti kɛn ko̱r kɛn tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Gambɛla. Ɛn täämɛ ci riɛk ɛmɔ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ci ram mɔ ci yiëëdɛ cɛ tɛth niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, jɛn ɣöö wer kɛ mal dämanda. Kɛ ɣöö kɛ rik ti̱ti̱, kɛ rik ti bɛc bɛɛc, ti ti kɛ li̱eŋ mi bɛc bɛc, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ tuɔɔk kä jɛ. Bi kumɛ bɛ mɛndan dee la lät kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee rɛy guic kɛ jɛ kɛ riɛk ci rɔ la̱tdɔ bɛ jɛ kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mal dee rɛ thi̱n kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Nɛmɛ ji̱ riɛkdan dee yɛn liŋ kɛ kɔr pɛth ni ti cop kɛ diɔ̱k ti ci wee te thilɛ mi cam lat kɛ kui̱ Gambela kɛ ɣöö ci mal cɛ te thi̱n rɛy wec kä Gambela ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci rik mëë cikɛ tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ̈tdan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Gambela kɛ riɛkdan cɛ rɔ la̱t, thiaŋ kɛ wäär, rɛy wec kä Itaŋ gua̱a̱th mi ca wut Nuäärä mi bumbum ca jɛ näk kiɛ ca jɛ nyuurikä ɛ bär rɛy dhuaarɛ, kä ca yiëëdɛ ca jɛ bath. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä ni kɛn kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k in Itaŋ, ca gua̱a̱th mi bɛc bɛc ko̱ la naath wi̱i̱ a na̱k kɛ rɛy dho̱rikiɛn. Gua̱a̱th ëëdan mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca lat ɣöö cua ciek cua jɛ wä näk kä cua gaatkɛ cua kɛ bar in wi̱ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kiɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci wä. Ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk duŋni ɣöö ca lat ɣöö kumɛ jaathin bɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec in wi̱ni, bɛ kɛ rialikä kiɛ bɛ kɛ guic. Duŋni ɣöö mi tëëkɛ gua̱a̱th mi dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kiɛ kɛ Itaŋ kɛ gua̱a̱th mi bɛr derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ a ci ma ɣöö dee naath te li̱w ni ciaŋ rɛy wec in wi̱ni. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ jɛn cäŋ kä 15, kä pay 11, ruɔ̱n 2023. Ɛ jɛn lɛ̈tdan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ jɛn bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn cup rɛy jɔam. Nɛmɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc, kä kɔn diaal, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.